ole thuma toite kan nei lo konge he channel comment tha lo mandong tu te kan puan chu to kha lockdown te ni wangin kanin hlan theilo reng ani ya nimin lam khan rs sovite u naw lo man hlan turin mun na veng lama kan tlan phei wangwanga anni hian comment tha lo man pani na le pathum nan dong ani bluetooth speaker le back kan donga thala kain muang hian mi zo puan hlutak mai pondum min lo hlan let nap bokani kalom hle mai ama kan soita kan khan an ni u naw hian an comment thui te du ngai lova ngai tha zo ti hin comment dan ani maya loman kan hlan huna kan soirual ti rang ka ti kha an soirual lai hilo en ro le ngai tha zo an lo tiang ngai tha zo loman don phul tuk u naw an ni ti hin lo hriat ve ka du'a he chanelan thon thungai thlak to te hi hian ziakin an lo da tha thlap ani he a fia vak lo na a an thon thungai thlak to le an ngai thlak to chin minute te an han chol zoka an ngai thlak tran le na tur minute lamin an chin chi thlap thlap ani he tiang khopa ka channel min ngai hlut pui tu an nia wang hian kalom si en tirnan he lom man hi ka hlan ve ani alo thlir tu te lampon phu in ti ve ngoi in karinge comment lama lom pui na thu te po khan nu chia ve ta ula thange akut lian pui chuan ka mai ton tona aron khuwa pa du tho lutukin ka muya chuan aron fo pa kalo do top ringot chungai theilovin boi min chang let vero aron ti supa pastor fanu bung somni pani na ziak tu ramdin sang ralte keipo hiana fo na te hi ka thalel ve thauti ka hria zoite chuan kalei ka ti che ve triala amma ai or chuan min ron fo ple a thalel lutuk chuan ko nga ka kut pani sui zom meu chuan ka ku a kanin thla hlei thei meu lo bul kan tran thale zela tun hirin hlua nen kan top na tak takani to ti ka ngai tu na wang chuan kalunga ron chia a kamit tui chu ka bianga aron luang nge ya tun hi ka chaklo na mit tui ti tlak na hunani lo ti ka hria a ma se kamit tui hi ka dang zo ngang bok si lo boi traplul te su imit tui tlalai murang chung chuan ka kalsan thei don mi lo chenia aron ti chuan ka trap hlei nem ka hlim wangin kamit tui hi ron tlalom trap o triau chuan ka tia a chal chuan ka chal chuna lo te hian aron tau deta dot soi hi thiam ve hlol lo tunang huna chuan hlim wangin ni trap don mi lo ti ka hriat lo ring em ni aron ti supa rin luala ka tanga ka in lak ran rual chuan ka ruak khoi thei ka sana bi zau chung chuan rin sami chu varon kir har to tak ka ti chuak sepa min ron nui suk chung chuan aron let to in ka ring lo aron ti supa mo enge ron let to in ka ring lo iti omzia chu nangni pani hian ruam man na in siam ani theiam krin dan hi dik ti min hril mi asu ka ti bak hlura thudik chu ni bok sialom ka farnu hian a thian nu hi ka nu pui ni turin ala be seitlat si chea min ron khola nang nen hian in rumai ro umin ron tialom ati chuan rin sami chunga kalom lo ngang mai engtin nge mi pasal hual ni mai tur nen hian in rutura min ti thei zok tu na thil thleng mek hini zana ron soi chi khani ti kre chuak chia ke hian pasal nei kalein pe reng lo ma chop lian tak kan nei ti a hreve vek boxia engril rupuin nge heng ruam man a thlak lutuk hi lo siam thei zok ni ka hodon lung oi lo lutuk ati chung chuan ka ding hluaya rin hluat chuan miron man betin zorin thinrim lo te tun bak nang nen hetianga omdun na hun thrai kan nei to lo mai thesin ikianga zalen taka hun mang turin kan hatu zong kalsanin karon pan ruak chati min hriat sak vela ngen ngol zet chuan ron tia min man be tlata wang chuan ka tal chuak thei der bok si lo ka tra chuak luru to ka konga chuan a ban tha chak zet chuan min ku bet runa atak sakhau tung thlop zai chuan min ku beta ka beng bula chuan ron kun hniamin
irim tui takte ka thei ngil thei to lawang thei ni se heti anga dam chu ngai taksa dek reng chunga om reng thei ka du aron ti supa chuak lutuk chuan kalau trap chuak khoka rin hlua hi ka mangaya asoyang chia khan tun hi zalen taka kan om dun thei na hun nung berani to ti khai bik lo nile ngin rin hlua bula chuan ka ve tange nge a karil rumang an na le kanat na te chuin su mi aloin na trang bel chungin kein trap thol hoka in hnial buai mi lovin pathian ma thing thin kanin hlan dun thei chuan min ti zang hok thei rin hlua te in hual na party kal tur chuan ngurpui kor fual min thui sak chu ha in kein siam mol mola ka hlim lo dan chu pui takani kanu le pa le ngurpui chuan kanal zia chumin lo hril ve char char boka ma se kanui lui thei ngang lo kanu chuan boite khatiang mel puchung kha chuan in hual na party a chuan ikal thei mewang mo kangai tu riau mai che ke chuan kal lo ma la poi ka tilo aron ti chuan thei to pain thunun chung chuan kanui lui saka nu ka kal nge ngai lom rin hlua bula kal turin kalo in tiam to a min ngai tu su puitling kani to hi pathian in chakna min penga kapal tlang ve thei mayang in ring tok lo zet chuan ka ti chuak sepa dar thalang ma chuan dingin ka mel ngui lap mai chu ka thlir renga nal takin ka in cheya ma se ka in chei chan ber rin luala zanin atang hian midang ta ni to don boxi ngurpui soyang khan zan in hian adam chunga min hriat reng theina turatan moi taka in chei mai chau kani ka korfual hring tak zet hak chuan ka vun chu ka peng zuala amalam chu kamal te thleng le ka ching ni in a hnung lamero a fual thaveka angonga zawin ka hnute a khu treng treng chau tiang velani ma se anal tak zet ngurpui kut chuak ka voi khat hak na turania kalom viau thung hun dang chuni se ka kor hak sexy angreng takhi ka pa hian ha ka phalmi alowang mole rinza min kan ina min ron lam thlapa tute mai po hian min ngai tu avek ni mai hian ka hria rin hlua te resort kan thlen chuan a thleng thlai pol kan lo ni to a rin hlua nu chuan rinza mi chu in vatlai ve kan lo transan trap to chewalom alo ti bor bora ahlim zia le phur zia chu mela alang chuak vek thei kan pi arin hlua le rin zuali in du mel fe akut in kai rialan loading dun lam chu kamel le zo zo thina akha to kin rin hlua chuan rin zuali beng bula chuan a varil rule zo zo thin ti po kamu mai heklo kadin na huna tang chuan kalawin humru le ngot ngot thin alandana chuan rin zamine nanin hual tur chu phur viu ni mai hian ka hria a engwanga rin hlua min som na khapoma helai hmuna hian kal ve ngot nge kani chia le rin hlua hi mi pa ka du ma sak ber le tun thlenga kala du rengania ma se ni le ke chu om dun tura piang kan ni velo ka thian thaber rin zami ka zin na ni boka anin nei ni em po ala ni lova in hual na party chawalom ti in rin hlua min som na po nial du talo kha kania mi hausa le nei nungan ni boka in hual na party po anma ni resort khopui pon lama dain buat saya aizol atangin a hla ang reng viau le ngala chuti chung chuan mi hring kan thahnem ngang mai zorin tikhan lom lokro o karei lawang ti le kan pia mi parual loading khom lai lam chu panding ngal nala a thian hluite an ni karing ve ngota kala mungai lo tlata rin hlua ang tiat vel tho mi pachelo zet nen chuan in chibain an nui dun ngal hok hoka anin po mel dana anuna mi poimo takani chu karing ve ngota joseph ka zong rudeva kamu mai lo le ngal arwala kal turin min dua rin hluan min ngen angin joseph po zui du lovin rin zami rualin ka kal tamai khania ka kal chan ber rin hluala chuan min ngai sakane kinanu pui ni mai tur rin zuali ringota buai puya nilo tinge ke himin buai pui ngotang le ke te chu ta neng ma kani to lo ang hrimin kam khatma in min belo hrim hrim zok nang nui helaya hian engei ron ti ve a mi pasal du lai ron zui le zok nge kanung lama tanga mei cheu kiring lutukin ron ti ta ka chuan rin hlua tela ka tang chuan kamit la sonin kanung lam chu ka hoi ngal vata min bm ni engei sei zia kha kaman thiam hau lawania
kati chuan meiche pathum zinga pakhat chuan miron pan hnain engkhaw sei set lo chuan a in tur ken chuan miron the ringota kalaka chet dan moi lo lutuka wang chuan ka sa ve phat mai nang hi tungai nia ipoi soi ka nem ni hetia miron ti ve ringota vin zet chuan ka ti tuara ka mai le ka kora chuan coffee nge engthil ber nge ni po ka shelo a hu ban chuapa helai mun hinang ni ang meiche hur her lutuk ron telve na turchia ingayem ni ka unaw nu te in hual na party ani hi za na chang shelo hian mun tina mu turi omreng theya hongal vat ro helai hi mi hur tan om vereng na chi ani lo ring lutuka ron ti le chuan midang ho chuan miron en thupa min ron ti dan te tlong chu ka thin chu rim vereng ma se khin son chia ka ngai lo an rui lutuk ma ma ani an poi ka soi ka shelova chutia min ron tiringot po chu she om ka ti hlu to kan sir vela ding te chun in shil ru sar sar renga engei la din renga helai mun atang hian kal son ngal ro tile ka samaron tham chu ruala kalo dang man ngang lo ani nilo khatiang te thuta ron chet kha kalo ring mi lo zok ka samlema vua chu tham thanoka akuta ka samlema ken chuni song chung chuan ale kang va a samlem ka vua ti hiang tin nge hriat thei zok tumsa ranin ka samlem kharon potthla ti ka haimi alo o MHCEP te khani saman met kol ti kalo thei ngil tak he samlem hi chui mamo to lo topang ti khani moi dai zok ti pa chuan ka samlem chu swimming pool a chuan a the thlangal daya an thian thum chuan min kal hualin min nui chiama lo ngai thateu he nu hi pastor fanu ngatani hi ameli chiang takin ron en ro in bialpa in pasal te khala ron thle mai theiania mi pasal du lai ngat lo chu kop thadu mi lawania ti in aw chiama tuma min ron pui tuma ke ron pen chua kan om lo shim anin shil rusur hloma mu nom ti zetin min lo thlir thup ringota engthil ngei lo ti kha kalson ngal ro rin zami okiring lutukin ron ti chuan an ngoi ngal thapa zorin oi ka du thailo Joseph I jacket kharon phel mai te min ko pa chuan ron ti chula Joseph po chuan jacket chu phel ve ngal mola engma soilo chuan min ron khu ngal wata amela chuan kaluk kola muwa wanga makati zia chu hai rual ani lo engthil nge in lo ti hi in thriem ka en liam mai don mi lo chawnia nangkha ithil ti wang hian I u naw nu pasal nei na tur thleng hian ngonga nei thui via wang rin zamin thinrim okhur dardara ti chuan kan bulvela en nom thlir tu te po chun phun murmura engthil nge thlenga rin hluan hriam shro karon ti pa chuan miron mel zoka amela chuan thinrim na hlir ka muthei rin zami vek chuan enge thleng ti chui nu pui tur naw te khailo zot mai don nia zori ni laka achet dan moi lo lu tuka wang hian ka ngoi mai don hau lo ania nang ni in hual na party ti vela om vereng po hi trul na ka hrenek love kan lo han ho zo ka nge Joseph min thla mai te che ti le min kai son chu ruala Joseph chuan min ron ko in mi pui kar tang chuan min kal son pui hlok ka trap lova ka trong bok hek lo mi ang mai chuan ati danang ang chuan kalo om top kalu min me kol sakti hi mi sanga chuan rin zuali chi khan ria a chu po rin hluanen miron mu dun zana khan hetiang ruam man na ten om tak ka chunga siam nan hian rem changa alo mandu kalo ring phami alo tun lo ka thil thleng zong kharin zuali ruam man na vekani ti khai mol lo motor parking kan thlen ma deuh chuan rin zami chuan Joseph Anjali khalo om pui ro o thil chin fel lok tur ka nei tile party na mun lama tlan kir chu ruala rin zami dang turin Joseph achu hril ka du ma se ka thil ton rap thak lu tu ka wang khan ka o ka chua theilo ka tongani chuan ka trap chuak ngal ani mai kan pia thoma ron rik tak hluaya chuan Joseph chuan min ron enin zorin engthil nge thlenga vakir le mayang o poitiem min ron ti chuan lu kalo bu khum zawa Joseph chuan ka ban re ka in resort lama chuan man mo zatin min kalpui hloka rin zaminu oin boite harte entin nge yom khongai takin min tran pui ro ka fanu hi thi theilawang athi ka phal lo boipui
ifarnu hi tran pui ngai trap chung chuan alo aw vak vaka rinzami pa in boipui ikar wala chuak ro damdoina kan kal nga langai aron ti chuan rinzami lampan chuan mi pui kara chuan kein no phei ve rok roka rinzami nu le rinhlu nu chuan rinzami chuan ko mol mola an bula chuan vatlan phei hlok hlokin leya chuan hlau thong lutukin ka zu thu thlan noka nu enge zam te chunga hian thlenga trapur chung chuan ka ti chuak thei sham rinzami omdan hian min timang ang matin ni hetiang te thuta biak theilowa om maidan hian nu le pa te poina chan soi tu reng reng an shabik lo zorin i thian nu chunga hian enge thleng kan shabik lo ta hian ni khoshelovin alo tluringota rinzami nu chuan hlau thong okhur dar dar chuan ron tia amit tui chuat la zoi zoya rinzami kut zoi ngei chu min zamte thiani harte i chunga enge thlenga tinge hetiang hiani om keima awangem ni hetiang chuan om lulte su min ti hlau thong ania khonga in har samte katimol mola nute lom son ro zamte hi kar chunga kan dalu watangai nia Joseph in hol na kan sel ani thu hi lo puang mai ta che damdoina rang taka kan kal watangai rin hluan ron ti chuan kalo om son wata rin hluwa chuan rin zami chu zo zet hian a pom kang nola karapak nalama chuan man mo zet hian a pen pui ngal pok poka rang takin rin hluwa chu ka zui ve ngal wata kar kong khar chuan lo hong sa diam to a kar bula chuan rin hluwa chu lo dingin zorin kara hian lutla zamte hi lo pom ro o nute chiai lutuk su zorin hian zamte hi lo pom se nanga ma hian nute ron thuro nu nang chu papuya kara ron chuang mai ro o ati ngal zung zunga kamal chunga chuan rin zami chu muzoi nge ya ka ko mol mol renga rin zami chunga thil thleng hi keima awanga thlenga ka ngaya wang chuan kein thiam loin hreom ka ti hlua thin rim taka party nalama tlan kir le tur khalo dang tur hi kania sin mole keima ringot kaloin ngai tua ka thian nu keima awanga engma ti hre nei lo hi kalo ngai tu thlen lo wangin hetiang thil hi chunga thlengta chu ania akha to kin rin zami chu ka ko renga anu la lo trap char char boka boipui tlan chak deute tin rin hlu chu lo tur sek boka amain engma natlok na po nei bok silova thil chin fel lok tur ka nei ti in Joseph anen khan party nalama min kirsan le khania eng thil chi ange chunga thleng mi kuta tuar ti donila taksa hliameng ma mu tur ombok silova kamit tui chu hlau thon luata wangin a far ngua rinzami chunga eng thilama thlengta se kein ngaidam theito ngai lawang motor khal mop mop chung chuan rin hluan front glass atang chuan miron melpa zau zawa zorin khatiang khanom lote damdoin kan thlenga a thale maidon alom min hnem tum chuan ron ti ve ngiala athil soi khan chete ma hian min ti ha dam lo shrim shrim civil hospital kan thlen chuan doctor le nurse min lo muak sa diama makpo kati hran lem lo mi ho sa le thil ti theite tan chuan engma thil har sa om miau lo alom Joseph le rinzami pa rinzuri te ho po an ron thleng chop chil ve ngala hospital kota chuan an chung khat le thren rual tha ten ron in khor khom lui lui boka damdoin chunga mitam takalu thei miau bok silova midang kara chuan rinzami din mun ngai chang chuan kan lo om ve rana karil ru chuan pathian hna rinzami nun namin zu sak turin ka ngen mol mol renga rinzami chu damdoin chunga zuilu a kutvon sak chunga tong thlamuan ka du ngoi ngoi ma se ni nen chuan thian thatak chau kan nia athi sen zom pui chung te kianga annomangai boxi get bula chuan pain security ho bula chuan ka vadinga rinzami din muna thaim ti ngai chang chuan hlau thong takin ka oma damdoin chung lama tang chuan Joseph steparon chukthla ka mu chuan thodep dep chung hian kalo en renga Joseph chuan miron pan hnai ngal bata amela chuan min ngai tu hle ti ka hre zorin tinge he tailo om renga i thian nu bul hnai om turin yesin ICU anda lu chia engma result kala shabik lova aron ti chuan achung te kianga anno mangai boxia kalo ti sepa
local te mundanga avain bete ang tundin muna chuan engma ti thei kan nei ri chuang lo min ron ti chuan mundanga kalson ka du lo ta hian kan in pe thei tho alom mitui khap per sak sak chung chuan kalo tia ka kut ka lau thon em awanga khur dar dar chuaron hum chata ril rufi mi putangai nia hetianga mi ang mai lo om hi trul mi lo local te helai hmuna midang tan en nom chuareng lo hian in thiar filim ri angai lom tipa chuan min kalson pui hlok hloka Josephan ka kuta kai chunga min kalpui hlok hloka wang chuan midang lo om ve ho chun in hril ru sar sar hloma en nom thlir tur om ang hrimin min lo en huang huang hlom chuka hotak zet mani lo ma ril ru ha na kalaya tlema mi om lo na lai deuh kan thlen chuan min din pui ve chia kama chuan dingin chik zet hian min ron en wangwanga zorin isam khaeng tiklain nge khati lo me a in me hle mai nang hi chui mel tha a eng tiang pon om lai nal em reng zel chu ni hi rin zualin engma shelo ang main min fak angalang si in min nui zat zia chu ron lan tir ni mai hian ka hria henu hian helai thleng thleng hian eng wanga min ron zui zel nge moni phiang sen le tuna ri hi chuan an tong kam chetak tak hriat kama mo lo ang bokin a mel mu po ka pe lo rin zualin min ron tong el sen chi khan ka samlem kalua hian in vu to lo ti ka chuak le nu no a hei wanga ni chi hi Josephan get bula khan midang tan en nom chu arenga ngai lo tiamin lo kai son ni kalu kolemo eng tin pon lo omila tuna chuan enga ma ka ngai boi pe to lo rin zami din mun lo ma din mek lai hian kalan dan ti vel mai maya boi man kani lo ente rin zual tun din huna chuan khatiang thu hriat ka chak lo hul hual khatianga engma hrelo ang mai le miron chan kual kher kha ngai mi lo ania zan ina ka chunga thil thleng po khai ruam man na ni lawang ti tunge soi thei khongai min lo vakal san ri lokte thok lak kama mo tak zet ka ti chuak hroya eng thil ma ke hian ka ti hau lo I chunga thil thleng wang kha ni that le that lo ron hriat ka du mai chawania alan dan chuan ni that mel viau kha ti pa chuan dak wa hian a pension ngal hlok hloka Josephan zo nanga mel lutu kamin ron en chuan mui phunin nidanga ka hril fiang che ka ti sepa akot ipte tang chuan scarf ron phorin zorin hei khumri mai ro ti pa chuan ka kuta scarf churon me bel chota I hello chuan Joseph scarf chu khumin ka sui ngal mol mola ti chuan mu inuam ta dewalom I kor kha valwar phuarania chuba ka I mai te kha mani po in veng zo lo khopadoi sepilo ni renga ni mo min ron ti chuan Joseph akianga thiam thu lo seivel chiam ka pe ri lo amak Joseph trong reng lo te ni dangai zo na nei zong zong chu chan na ka pe em ang che tuna hi chuan thil dang ka ngai tu man lo rin zami tuna din mun la om taka ding me kani hi kati chuak hlia ya ole engma ka soi to lawang ma se thil pakhat tuna tang chuan ke hian ka veng him tlat tong chati kain tiam non le khang ching na rualin chan tu nei lo beraman se ang mai kha chuan nang hi an duan mak chuan an tina to ngai lawang che an ngamani chuan ke himin ma chon phot angai to ang thin rim mel em chuan ron ti hriam hroya zorin heta ni moi lo om da ya I thian nu chu ICU a kan da lut fel to a angai tu om lo ania nutein zukoro zam te ron mu ve ro se tia rin hluan ron ti chuan mi ta tak kalo en kara a mela chuan lom lo ti ka hремai helai hmuna Joseph nen mi ron mu dun wang hian a thin rim le to ba kani don lo Joseph chuan boya damdoin chunga zuilu vut vudan phal lo kha zorin hian a thian nu ngai tu lowa ingai deuh nin ka hria rin zami angai tu lutuk wangin samlema vu to lo ti po lo thei ngil min vekani hi get bula son ril rumang ang lutukin alo dinga song hola son makti mel deuh in an lo en ang huanga inupui tur nau te ho chet dan kha chu moi lo khop mai nangma nge in kha party a khan kal turin somani lom ni imi khol khatianga lo dong songa ti mol phole tursi chuan zorini kha party na kal tur khan som lo mai turania lom lo mel tu karin hlua mel ngur chung chuan lo ti muka rin hlua chuan in thiam lo mel deuh chuan min ron mel wanga kuthum ru ngot chung chuan
ka kor hak valdeu pheng phung chuaron thlek vung vunga ka scarf khumwa ne nuam lo ka lo ti ngoi ngoi min som lui tral lo se chuan khatiang za na ka tong mi lowanga rinza mi chunga po eng thil ma thleng hek lowang mole khami te ho eng poi nge ka soya khatiang takamin ron ti mol pho tinge mi te hian min en liam ve mai thei mi alo ni engtina motal min soi sak zui lo le ka tan za na tur lir min siam sak reng thin ni Joseph chuan ka ban re ka ron vuan chung chuan zorin kalila karon kalpui veng che athu shima nangma tha fal ngam chi poi ni rep lo hi ibul vela chingna rualin se tumin an ve reng box si che rin hlua mel chung chuan tongkam mei nei fe chuan ron ti supa engma soilo chuan rin hlua chukan sira aloin hum ru ve funa tun hi soidu na hunani lo ti chuka thova ma settinge kabula kaldu lovin rin zami khai lo zuya zorin thil thlen dan kim chang karon muman lo na in rin zuali naw te ho khan nui za siam na nan lo mang che ni tiro tinge nang hi hetiang hi ani omrenga ini nani mi lowa ti mol phoi omreng hi ka mu thei to lo ati muk muka Joseph fan ka kuta phone lai chu lo vai sonin kan kal lak lo lai chu ka ding chota amak engma ka soi pe shi lo ka ti kha midang ang lo takini dang lame mo ka lo ti che nang po hi midang ang thoi ni hi thin rim se taka ti chuan Joseph amita chuan nat naron lang zoka Joseph chunga ka thin rim na ka lei boringot chu ka in thiam le chi si lova ka ti pal karil ru hi ha tong khong ve mani khatianga ti tur che kha ka ni mi alo min ngai tu zia chu ka ria lom khang ho kha ka khinga ni chuan an ma ni ang lek ka ni don ti ka ria ta wangin engma ti lo ngoi mai chau ka ni tunge ka ni chi chumi zong zong ria ta ka soi chu khera ngai lo keima le pathian in kara fel chuan kalung oi tok wangani ka ti chuak sepa engma soilo chuan min en renga ka tong khum na kha na ti na viau ani karing Joseph tikhanom lote nangtal chuan ka din mun hi min ria thiam puyangai nia ka ti chuak le sepa engma la soidu lo chew wang chuan ka tha chuak haka ka kalania iti taw thlem na hun ka nei lo ti le kalsan ka ruala pen nga ba ka pen man lawang tia chuan ka ban re ka chuan ron mana room zat chuan kalo mel vaka nui vur vur chung chuan khatia min mel room vak lo khan min ron zui vat mai te aron ti supa ka hriat mi lovin kalo nui chuak khokani chu he pa bula hi chuan re thin rim theilo reng reng ka tong khum na wang khan kalaka a thin rima kalo ngaya thlemlung oi po katum hran chuang lo ma se ma zok hian karil ru boi noi lai po hian min tinui the ani chu ICU chunga tang chuan mit senram hian ka chuaka rinza minu chuan min lo ko vata engma soilo chuan kan thungoi tlok ringota kan bula chuan midang ICU an chung te omve ho po chun omve nuala min en du hlom em le ngala ka kalna hmuna pianga hetia tu te mai po in min en shrek reng bi khi ka kham lu to midang mit mei veng reng lova zalen taka om hi ka chak ve thin kan ep chia chuan rin hlua po alo thu ve runa ka hoi phea piang in mit la son mi lo hian min lo en ve man zia le ngal rin zami hetiang ni lo se chuan rin zuali pasal hual ani to om sia karil rungai tu na kal thuyang reng khop mai akot su thak chuain me kher mai amal seithur chunga chuan a kiu chungat ve ina khabe chu kut pani chunga chuan a ngata mit la son mi lo hian min lo en char ani chu aril ruwa enge ngai tu veang ti hriat ka chak kher mai rin zuali bula ron thut ve ta ka chuan ka hoison vata voi khatte ma biak chu soilo melpo mel chin ei lo reng ani chu rin hluanu chuan rin zuali chu bengal mola in hual na chungchang velan soiti chu ka hria an tong zaitun em awang chuan an thu soi zong ero ka hrevek theilo kabula chuan Joseph churon kalin zorin in lama kan va ho zok don em ni engma ti thei em kan nei box si lova intifai zetla dule zana tlai tak main kan let le zok don nia aron ti chuan rin hlua chu kalo mel vata a mel chu alo rum le ul to Joseph ne na kan inzui hi mu hre omati zia min hril to takha
eng ang point Joseph akianga ka phal lo sate ma se ani lo hi chu bel tur dang ka nei miu boxi lova rin zamila hetiang hiani to boxia rin zaminu chuan ni zorin va ho to ro eng kan tilo tura ngaila ron kal le kherpo ngai lo ania vamuha dam to zok ro boipui in hnoi lamain thian ta po khamin trin san turin tiro an mai za om hlom mai aron ti ngal vata min ho san tur chuan ka hril to hlomalom kan la ri ange an ti deuh tlata aron ti supa nu thil thenga om chuan min ron bevat ro kan rei lawang kan vain ti fai zoyanga kan ron kir le watang katile te te a Joseph anen chuan kanin zui chuak ngal dat data rin hlua POV mishing nu na hun poimo ber chu kan pian ni le nupui pasal kan nei ni hiani an lo ti thina nupui ka nei ve turi ka phur ve hlol lo keima ang lo takin kanuero a phur thunga kan nu fa cho om hi kho har thak thin awang hian tu te neya chung ko dang te anga famau ne chak zia thu min sarmon khum ngun thin khop renga zori ni laka be sei tura oma ka hriat tak lowa chuan kanu ka khongai ve boxi nen chan thatak ka nei ve bok wangin rin zualin nupui nei hirem ti tamai kha kania ka sum don na wangin in lama kanu kianga hun kamang tam thei si lova ma ni te cho kho har taka om thin wang hi ania nupui nei vat turamin ti fo thin na chan nupui ka nei chuan han ti pui tur te nei to anga fa kan nei phei chuan kho har man lek lova tu te buai pui anga yanga chu thil chuan mo ne ti chak zual thina ni zori ni na dik tak ka hria to nuwa khan ngai dam ka dil veka ma se ma ni masial takin nupuya ka som theilo ani kha rin zuali nei turin palai kan leng vek to a engkim kanin nei na tur kan ti fel to wangani chuba ka nupui hual ka nei to ti zori ni na hravek to boxia engang point ka tani turin ngen ma ila min pandon lo ti ka mutlang ve veka rin zami ero chuan rin zuali ka nei tur chumin du pui ve hlol lo voi tam tak thutluk na thak le turin min nge na zori ni nen kanin rem le thei nan po ruam man na siam na sa a aduang le be sei anga kanin rem thei tak si lo wang hian min thin rim khum reng thin Josephan zori ni nei tuma nai ka mu chi khan ka ke chevek midang ta na phal si lo hian ka ta ni turin ka som thei bok si lo Joseph spota zori ni le Joseph lim an lo in chai ka mu khan ka thin rim lutuk kha ka in zoom thei na ka hlo vek Joseph ka rek hlum lo chawani kha Josephan zori ni anai ka phal lo chan dik tak hril turin min tia chan na mu mal ka pe thei lo nupui nei mai to tur ka ni ti a hre ve veka chutiang chung chuan zori ni ka mangai thu ka sei chuak ani chuan Josephan min ngai nep dan tur zia ka ngai tua zori ni nen kanin kar thu hi ka soi thei lo Joseph abula chuan zori ni nai ka phal lo na chan chui nat ka du lo wangani nakina eng wangin nge nai lo tur ka ti chan cha chui la hremayang ka ti chuan zom du lovin lulul chu in zori ni nei tum chuan tranala na sa zual sawa atum mangmai mai chuan tir ka tumbi khau lo zori ni hian ka mangai ang chin min mangai ve thauti ka hriat chian awangin nupui ka nei ma chu Joseph abul tran pui lo turin ka ngen pha hi alangaya kanin hual na partia po Joseph azui lowin rin zamine nan ron kala resort an ron thlen rual kha nama mungal lo ma ila zori ni aron thleng to ti hi kalung phu hian lo hre kan pia loka chuan nu teite ne nan ding khom laya akor hakin me zia chu soi fi dan po ka shelo hial zok a mel that wang hian mei chadang hian an thik vek ni berin ka hria kan mi som te kianga hlim mel put derangai te chu kaning hlua rin zualin zori ni amu ruala mel lan danin thlak hlok te chu ka mu mai mi alo he nu hian eng thile mo tak chu zori ni laka ati le ngei karina wang chuan zori ni te po ngai sak du lovin rin zuali kianga chuan ka om chota pune ka om lai ka thian ten min ron fin ta ka chuan kan ti luama kan pia swimming pool bul lama tang mei che tong long ron om ta ka chuan pool lam chu kan hoi rual veka som sangan boya
inti buen omani so ati rual chuan pul lampan chuan man mo takin kan tlan phei ngala kalau hlau thon ruk ang ngein thila thleng ti ka hriat chuan thin rim lutuk hian ka tho chua khok thei rin zualinaw te ho chuan zorini chun lo din hual laya rin zami chuan thin rim lutukin an ni ho chu lo an khum ton tona pul chunga zorini samlem lo lang lap lap ka mu rual chuan ka ko chung hi thin rim wangin a solet but but thei rin zami mai sentra thil thlen dan ka zo nuwa Joseph anen chuan zorini chun kalson pui daya kanin hual na party borua kan ti chevek poisoi lo le thil thlen dan hriat thiam lo mel lu tukarin zuali lo om der vel chu bana chuan kala loka ka kai son ngal dor dora hetiang chi hian ka hotela khan hriat puyan upuin zorini ron soi sak shrep trum khana om to he nu hin bum non tir mai mai ka tum to baulo zorini ti boilo hian i om thei thlot loem ni ka ti thlot boya zorini chunga engma ka ti lo helai mun kan thlena tangin ka bulai om charchara enge ti vak se min ti a khanu wang khan ti khop hian in upui tur chunga I thin rim nailan tir thei ania khanu thlawangi haw wang khan ke hi tiang hian min ti du amo I mangai viaute ni chuan tinge ke ni loin kha mi hurnu khai nei mai lo trapur chung chuan min ron ti ani chu lalrin zual zorini chungchang khatianga soingam tur khan tunge ni mi huriti khatunge ni ke hian ka hrilang cheo tia ka tong le ma chuan kan pia tang chuan an ron au chula eng thil nge thleng le tangai ti pa chuan thom lo chuan na lam chu ka pan ngal ruak ruaka kanutei trapri ka hriat rual chuan hlau thon na hian ka khat ngal vek rin zami minglama ko vak vak wang chuan ka hlau thon na zual sawa rin zami ni khoshelo valeya lo muzoi nge ka mu rual chuan ka mit sul thei ni chin loka po thin rim lutukin min an khum zo chi khani sia engwang hetia biak thei lo om tamai nge ani nilo ithi thei lowang ti pa chuan rin zami mut na lam chuman mo lutuk chuan ka pan phei le a papakhat chuan dam lo chulo bor lo sham turin lo aw lo lawa rin zami te om na ka thlen chuan zorini rin zami kut vuan chunga leya lo thu sop nuai chuka en tlok tlok asam chutle min lo thang ve do to ma se midang tan chuan thil mak le en nom thiran thlir chu thil mak vak poni om lo ve rin zaminen anin ngai nat zia ka hria chian ema wangin a ril rumang an tur zia ka hria thiam pui khop mai damdoin kan thlen chuan chung khatlaina then rual tha ten lo pung khom nem man to bok nen kan ri deuh luai luaya zorini po ka mu to lo ICU rin zami kan dalu fel nuwa po zorini mel ka mu mai lo wang chuan ngai venturin in hnuai lama ka chuka thiante ho chuan rin zami chanchin min lo zot poi ve seka thlang lampanga zorini le Joseph lo ding dun ka mu wang chuan thin rim lutukin ka in hum ru treu thei tun hi thin rim hunani lo ti chu ka hria ma se ka in control thei ngang lo a thian nu ni khoshelovin ICU a kan dalut fel chi ania ani la chuan helai hmuna mi palo om fal pui mai mai thei chuan min ti thin rima ami pa om pui ber kherla ka thian thaber Joseph falani zuya Joseph ka thik zia chu pui takani an bul ka thlen chuan thei to pain thunun chung chuan nutein rin zami mutura ti thu chu ka soi chuak thei ram mi ani leng an nilawa kalom lo ti chu soi chuak lo ma ilan hre thiam ani che kang chu Joseph chuan thil om zia min lo hril fi nga zung zunga ka thin rim na ka in sum zo lo ka lo wang chuan ka kalsan daya ICU chunga tanga mit senra ma zorini ron chuak chu ka lo en renga kama zona chi chuan nu table chuan thuin anin ko chiala a korfual malam ching zat chuan a thut phei chuan amal chan ve khu phachang chang chawani a korina khu chin ba kamal le chon thla no zet mai khu tom lo lang thlafai vek chuan thok ngai na po min ti hrelo mi padang hoin eat mel lutukan lo thlir ve dau dau te chuan min ti a lo chau to mi pa to phot chu ka thik fai vek to ka kot chu phel sok sok wa khu sak mai te hi ka du rum to a ama la chuan a tak salang thui lutuk chu hria omang poina om mi lo le ngala Josephan in lamain thak tura ron som chuan alo hnial sin ei lo hrim hrim an kal chu rual chuan ka om hle hle thei to lo ka thut na tang chuan ka tho hluaya rin zualin boya
engei ti don min ron ti chuan thatakin ei tur ka zuk leilo ka nge ka ti supa in hnuai lam pan chuan man mo takin ka tlan thalok hloka ma se ka mu phato lo thin rim zatin mit thi da na in bang chu ka nek chora ka kutaron na ngal ut ut thei thoi pik lutuk chuan stepa chuan ka thu noka kanin hual na tur kan thul thei hlo chu ka lom rualin rin zami din mun thalo ding mek chuan min timang ang viau boxi le lama an Joseph le zorin in zui lai ka mu ve kuru boxi ka ha lua lua engma leitalem lo chuan damdoin lama bok chuan ka chho le a ka pi alo ka tong risar sar ka hria ta wang chuan Joseph le zorin an ni thei mai ngem ti ka ngai tu na wang chuan ka ding chota thom dim tak chuan phun risar sar ka hriat na lam chu ka pan pheya zorin chunga ti tura min ti ang zong zong in ka ti veka Joseph ai nei theyang ti min tiam veka ma se tun mai khan zorin ne nan ron in zui le thoka irua man na ang thlapin thila thlenga I thu ti amangin Joseph ka nei thei nan min puyangai ti thei ngil mi su ka thu hria ta wang chuan ka ding khong ngal ot thei an mel va mukher lo ma ila rin zuali te una wan ni ti ka hailo na samai mate lungai su ka pasal tur thian pa ni so Joseph achui ta ngai makro kan mi hurnu wang kha ni ril ru ti ha du mi su zan in kha ni che thatak zet asam le mi phi thalai kha kalo murenga lom pu lai pai thlak lai te khan ka hlim lu tuk wangin ka nui chuak tre palom midang in ten mel lu tukan en lai te khailo mu vem khati lai khan kalo hlim veng veng asin ti chung chuan rin zuari chuan nui or ora kan mi ten om nu wangin kan in hual na tur a chezo vek tu na taka ni kho shalawin ka ome lo ti hetiang ai te chuan thi nga lo lo tur ania kan zong mel chenu hian rin lua ka nei hi hlau lua lua ti ka shelawe motia lo ngoi takro se rin lua hi ka nei anga an chung ko in lai chi nei ka ti chewe kanga mel ma ka chantir don khopalom rin zualin ron ti le chuan chu thil chueng tika ma thlengai hau lowang zan ina hian ka thil lo nga lel tak chu thleng ta shame nangram huai nu hi nupuya ka nei du tak tak chelo ring reng reng em ni ti chungan lampana ka pen chuak chu an unau chuan phung mu ang mai hian lau thong lu tukin min lo en rual thota